Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oo na. Diya kung kaya atin di makisugal kin ka. Diya amo no sa uran na. Uno talagang nagmalmal sakit isugal. Ay nawaw, anya sasauran nga ibagbagan may. Kasano kumasauran ka? Talagang agmamalas ka. Di mo kaya tanak, makamu ka. Di isang ka na makasubbot. Kasano nga rin no itultuloy ta. Kat maama kami nga korta. Awan tuman pagkaan ko. Nagimot ka pa mo. Di nakikan itinaimos asidain. Buy-buyain kan tumar nga agsidsiday ti karne. Idinto asyak ka. Tuyo. Ay nawaw. Ay kadrumbang lang at akwartak mo tinggatan ko iti karne. Alangan amakisida ka nakabudget la para kanyak. Isungurog nga ustaw. Santan nga agsuga. Tamangan no maabak manayin. Ay nawa. Ay kano di mo kaya atin Diyos ton? Urisan ka makasubbot ka dagiti adu nga abak mo. Ay kumamo sa bali asugal tabarang agsurtiyak mag. Ay nawaw. Anya kumape asugal ti mabalintangay nga ayamin. Apay dapay sa baling mo malaksid iti baraha. Oo, magarot mo. Sige nga, baka damo. Ay, aguri ka. Anya nga tanong pagpustahan tanga armon ni Ingrid di tadaya. No asino ti sumbatan na kadata, ay kat iso ti mga bak. Nini. Mayat sa bali aklasin ti sugal. Manungay ti pustata. Bumali ta ka ni boss iti sagti 30 mil. Uray ta adu mo, di na ba tayo? Sigurado asaan lang at 30 mil ti mabingay tayo. Ngam, alain tantulangan, no dan nangabak ti pustaan. Sige, mayatak iti dayta. Asino nga iti umuna ang mapanagarim kadata. Agtos ko inta. Narumor ti tao. Siya. Ngam no, ti bangir na ti rumor, ay kat sikat yung muna. Sige nga raw. Itos mon. Uy! Ay nawaw! Makitam. Tao ti akin rabaw. Salamat bang. Awan lata. Agmalmala sa lata man. Kasano ka no? Sumbatan na kaladangos. Ay, nervyoso ko launay. At dayamot kasta. Umuna pa ilang aldaw nga arman. Sumbatan na ka? Oho. Adamot pegi di nga awan. Anya ka di tigagaram, manong. Nakapasyar ka mat. Kuading, kaya't ko kumati umay agaram na mabalin. Ha? Ang mga nadan girlfriend mo, manong. Ay, awan. Among ka di asikat kaunaan nga inaram ko. Ay, nawaw. Agpaiso ka di, manong. Uwan, ading. Nakayawan ak iti kinapintas mo. Kayarigan ti sampagita nga agad diwara ti bangluna. Ay, nawaw. Unay daytan, manong. Nusumbatan nak. San kanto agbabaw iti sidong ko? Dungdunguan kanto itag na nayon. Kasano nga masigurado kung agpaiso dayta nga ibagbag ang manong. Sumbatan nak Tapno may panagnagkaw ading ko. Ay, nawaw. Sige, bayang manong. Tapanunutak ka na imbag. Apaya ka sila limiday ti Roma, nakakita ka niya ading ko. Ay, kunak nga no, ti urayak, ti sumungad itaya. Ay nawaw. Sino ay ti uraya ading ko? Ay, sanan ang napatag amaamuam no asino manong. Ay, anya ka di tigagaram, ta nakaumay ka. Kasla, nagliga magayam arugyan. Rugyan ti anya ngay, manong. Ti agarum ading ko. Agaram ka man? Kuma, apa, ada ka di sa bali nga agar-aram king ka? Ay, adda manong. Ay nawaw. Sino nga ading ko?
Ni Manong Walter. Asino nga iti kay mo kada kami adwa? Ay, kwa, Manong. Jack payam mo. Ay nawa, sakti pilimati ko. Malay, no ni Walter tanawag ta dyan. Kan manong agdigos. Ha? Saan matamadlaw aman Manong agdigos, Manong? Ay nawa, kaun ata naputaw nga rumay. Anya nga iti ginagara ni Ruben Ije Balayo, Ingrid. Ay, nawa, imay mat nagarang. Anya, inaram na ka. Uwan nga ron. Ay nawaw, saan ka ding agkatrabahuan da? Uwan nga ron. Mas dawak mat, tanaggidan damat anagaram. Kunakpay mat no kursunada nak ni Ruben gaputa ka na yun nak nga isuman. Ay, adda ka di bagbagam? Ay, awan. Kunak, mapana kung taada pa'y aramida. Ay nawa, nagwapo ka mo iti day tapol mo, Walter. Ay, kawin ha. Kasano nga mapasungbat ko ni Ingrid no sa anak ngagpagwapaw. Maaba ka kumalan iti postaan tanong kastalaang. Ay, kagaliptak ka magamin Mala, panamangan. Barang sungbatan nakitan ni Ingrid. Saan ang mabaling ang maabak iti postaan? Adun ti kwarta kay naabak na iti sugal. Ang panunod ak iti pamuspusan. Tapno siyak ti mga abak iti postaan, me. Paray, kumusta ti banagaram mo? Sinong bata na kan? Ay namaw, dandaninak sungbatan ng dayay. Impaigam na kanya kung nagitiramay na. Anya? Ano kasta? Siya ang mga rutin ti mapan. Anya? Kasta ti itsura mamakan? Ay no, kastoy mo't at alaga ti panagbadbado. Ay, awan mon. Ay, sungbatan na kangarod no kasta mo itsuram. Para makita, no asino ti sungbatan na kadata. Adda ka manan, Manong? Wala ding, taaday pudnukin ka. Ha? Anya day ta, Manong? Sakbay na. Aday iba ka, sapay kumataw manugol ka. Ay, nawaw. Ibagamon Manong no anya day ta. Saan ka kadi nakadlaw? No apay ang nagsabay kami kin ni Walter ang nagaram ka. Ha? Ay, apay ngagpaiso, Manong. Ay nawaw, nagpustahan da ka. Kano manugot ka. Ikan ka itiba intimel. Takunwari, sakrisong batang. Agsina tamala, no maalatan di kwarta. Ha? Uy, Kunak man laang nupod nung ay ayatan nak ni Walter. Saan matgayam? Sige, umanugot ak iti bagbagam. ay nawaw. Kasi, taiba ka kini Walter asinong batan ako. No umay agdamag, ibagam asakti sinong batang, ha? Ay namaw, kasano kumasungbatan na ka, kat kumagatan kanyak. Madlaw ko kayat nakmatan. Siko na, mapangkaitayan na tatamagam. Ay talaga mapanak. Hala, darasem, mapangkan. Takalbasan na, mapantan agbali. Aggagatulin lagi ti dakulap ko. Masubot kon lagi ti ado akwartak ngay nabak mo. An-anuan niyaw, tisag 330 mil. Pagpunan mi tinugusyo, boss. Kasta ngagpaiso, boss. Ala, inutak nga ikistay kita sweldo yo. Tapno saan kayo Amerikana? Ay na, wow. Agyaman kami ulit po sa. Talaga na singpit kayo ka na kami. Kawan anyaman na. Basta nagagad kayo ka na yun. Nasingpit at mat ka na kayo. At tuyan ti 20 mil ngayong kariking ka, ading Ingrid. Kastay tulagan ta. Aksina tala. Ay, nawaw. Una, Manong, kat agyaman ak iti da ito'y Uy, ako na niya na.
Maaram kumatay ni Margie agayam mo. Iso ti kurso na takat. Itata napadasa kong tinagaram. Saan ako na mabae nga agaram kang kwa na? Anya? Kursunadam ni Margie? Ay nawaw, naibagak pa imot kan kwa nang agar-aram ka kanya. Ay nawa, saan nga ro ital nga? Ay, ibabawan din bagam. Ibagam ang nagkamali ka. Ani Walter ti iararan ko. Hoy, Sige, iso ti ibagak no agdamag. Apay nga adda ka dito eh. flowers and chocolates for you, Margie. Ay nawaw. Apay da kita eh. Para kang ka? Napayagan na kursonada ka. Yung mabain ang laing agarang. Kuna ni Ingrid nga iso ti ararmam. Ay nako, nagkamali lang. Ni Walter ti araran ko. Kasta ka de? Kung naklakit din no ni Ingrid ti ararmam. Sikat ti kursonada. Sikat ay ayata. Ada ka di magpalagay mo kanya. Sige man langan. Saan kan aparigatan? Sungbatan kan. Ay lawaw! Talaga kang susurti. Apay ngay, kunak no ni Ingrid ti girlfriend no. Ni mo't Margie ti kanayon mo kakuyog. Insina ko ni Ingrid. Sa nga iso tayo etat. Nagpustahan talang man. Ni Margie, ti kaya na ayat ko itan. Ay nawaw. Kasla mo nagwapo ka launa yan. Kas ka mo lagrurupa akarag. Wala, bakit ha? Bakit ko? Sige ngay, guwapo ang agpaiso. Saan mo abagay? Naging kayo ta. Jack maaklon as sikati sinungbatan ni Ingrid. Nawatam lang, di pa nakaabak mo. Saan nga itag na nanayo? Git sikat yung mga abak? Nana, adamat ton istor ni Ingrid. Ay, wan mat barawk. Ay, ada nga minasagap ko at chismis. At di kwarta nga inggatang nakadagiti tagila ko na. Kat bingay na iti lalaki ang nagpipinus takin kwa na. Basta hijak maawatan dya istorya. Ngam inikan kanu dya lalaki iti ba intimel. Tapno isusa ti mga bak iti pusta. Kas lakas ta. Kasta ya. Ay, sige. Labsan kayo pa dito eh. Isumot lagayam, abiglalatan nga iso ti sinungbatan ni Ingrid. Sa orday di Ruben. Urayam mahiti pa ng balas ko kan ka. Gaputa saan ka alimaban iti patas. Umayak man nagpasyar, Margie. Ha? Ay na, una yung tigwapo na. Kasla aklamayin indayon amat-matmatan na. Margie? Apa kas lamay kulkuling kamutan? Ay nawaw. Kuwa, Walter. Sino nga minti pasyaram aya? Sika ko maano mabalin. Ay nawaw. Kunak man no ni Ingrid ti ararmam. Insardeng kong tinagaram. Tadadyaket nga ugali na. Sika ko matikayat kong ay kasar. Anya? Kasar adagos? Uwen. Nukayat mo, yawid kan ijayan may. Yam amu ka kadagiti dadakkel ko. Tulagan tayo ti panagkasar ta. Inton malpas ti kasar. Agsublita mo't lang dito eh. Tadito'y mo't ti ayan ti trabaho. Kuwa. Kasanungay nga tan ni Ruben. Saan ka ngagpakpakadakan ko na? Mamuan ng tulatan. Awan pong ti maaramidan na no nalpasta na nagkasar. Sige man lang nga. Amom ka di, no sa dino tinapanan ni Margie. Manon nga alda, nga awan tao di balay da. Ha? Saan mo pa'y nga mo? Kat no iniyawid ni Manong Walter. Ah, Ijay na kanu nga ikasar ni Margie. ay nako. Ilusang kami pa'y matanagsiнаkin ni Margie. Apa nga simulot ka ni Walter? Ay, diyak mo Manong. Ay, awan ang bayan na babaen. Balang kantays. Ayan ni Margie. Apaya si ka lang ti si Mang Bay. Ijayan balay nga agyan ti asawak.
Dinan kaya ti umay dito ay. Awanan ka itibay, trader! Awanan ka mag-itibay na! Alay ko, ayop ka! Amam akayan ayat ko ni Margie. Yung apay nga inagaw mo. Rik na ang ti sakit ti maluko, Ruben. Di kalimaban iti patas iti pustaan ta. Ti kunam jak mamuan. Isuan ni Margie ti nalak abayad ti pananglukom kanyak. Nasaksakit ti singir ti panagibalas ko, Ruben. Anya ti ko nam. Agpakadakag. Un, boss. Diyak kaya natin ang makita ti ropa ni Walter. Sakit tinakam ko. Iti panangagaw na iti kayan ayat ko. At mo rason. No apay anaarabin na ti kasjay. No siyak ti na kayo. Agin na yus kayo kiti na. Saan mo't lang ani Margie ti babae dita. Nabayag kayo na nagkadkadwa. Kinumabaleng. Diyak kaya't amapukaw ka dito. Kaputa sika ti may sa kadagiti kagagitan at trabador ko. Ano ko? Ano mabalin? Lakaya ti pumano, boss. Awan lang amin ti rupak na isarang ko kin ni Walter. Dumawat kalatan, iti pasensya, barok. Uray na sakit tinaga mo. Adupa iti masapulam ababa idita, nagato. Sige, boss. Dumawat ak lagi iti pasensya kin ni Walter. Ay, nawaw! Saan mo nga aramiden, ti saan mo akayat nga aramiden damatken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Good morning, Tata Lucas. Mabalin ka dito Anya may to may umu... ugatangan, Gudo? Si kamagaya, Mime. Wan, siyak pa lang tinagbanta iti tersena ni Tata ang tada na panan na. Ay, nawawa. Anya kami ti utangam, Gudo? Sa anak nga umutang, Mime. Bayadak ti gatangak. 2 a sardinas, kun may 1 kilo a mantika. Kun... Anya pa eh? Tay man cellphone number mo. Ha? No, okay lang kan ka, Mime. Ay, okay. Awan mat siguro ti agungat anya, Gudo. Ay, nawaw. Apay akas ta ti isem mo, Gina. Ah? Anya nga tinagsaritaan nyo kani Gudo itay, Mime. Anya? Kursonada nakakanukat. Ay, sardangan nakman si ka, Gina. Amom Mime, 30 mon. Di kan agpakipot no di mo kayat timabaakan. Sayang mo tipintas mo. Aklunam kit din ni Gudo. Saan abali ta agpadpada kayo mo't a single. Kasano ko mga aklo na, kat saan pa'y matanagdaton kanya? Isuntumot lang ti papanan na. Apay-pay lang apabayagan nyo. Ay, diyak man amukan ka, Gina. Advance la unay mo, ti pa nagpampanunot mo. Anyat ikunam, Gudo. Agdaton ka, kindi Mime. Uy, nanang. Ay, nawaw.
Lukas ta ti arabidam. Makaasawa ka tumat siguro na nakaw. Ay, nanang, panagkunayo, kurso na na nga ni Mimay. Apay ko maasaan. Nagwapo ka nagagat kamay. Ah, ay, nakusta ka rod. I-text ko ni Mimay. Ibagak matuloy ti date may inton malang. Sige, siya kung ti makamo iti pulo kan sapatos mo, anak. Iplantsa. Tapno presentable ka mo ta iti date yo kan ni Memay. Ay, nawaw. Ay, agyaman alaw na nanang. Tay sabong-sabungan apulaw, ti planchayo, ah. Laki tiyam ko na jay kay. Ay, asino tinag-text ken kami, May? Nigudo. Anya ti kunana? Matuloy ka no ti date mi inton malam. Ay nawaw, chance mo daytan, May. Saan abali tagwapo kan nagagatmat ni Gudo? Saan kan tong agbisin no iso ti maasawam? Nga ta? Kas makita mo't May, nalawa ti gardin na. Asino ti kunam akadit mo, Mimi, anak ko? Nigudo, tatang. Ay, nawaw. No, kasta. At dagaya mong ti relasyon nyo kinigo daw. Ni tatang mat. Ag-date kami pa'y laeng. Saan ko pa'y mat nga inaklon dya tao? Ay, kaaklo naman Aguray pa'y mat tatang. Isuntungan lang ti pagturungan na. Apay pa lang ang pabayagan nyo. Agpadpada kayo ka ni Jane at ibagbaga tatang. Kastamat lang ti ibagbaga na kanya. Hay, kamaudyanan na. Makasawa matlanto ka kay ng anak ko. Ay, saan pa'y matasigurado, Ay, tatang? na. Kasano, no, saan gayam anigudo tinaitudi nga para kanya? No saan anigudo tinaituding aparaking ka? Ay ka, ipilit tayo anak ko. Di ka matagsa sa ugo do. Okay ka kadilaan? Kuha, Mimi. Ang mga numabisin kan. Kaya kung ti agawid, Mimi. Agawid takitin. Ay nawa, Ay. kunak man no ag-date ta itago do. Kasangsang pagtalaan nga kaya't mo kit din ti agawin. Kuha, pasensya ka, Mimi. Saan talat ako man nga imimay no agawid tamatla dagos. Di ta ka man lang. May, sa dino nga ti papanam, Mimi. Urahin na ka. Asino nga ti kadwak nga agawid no ibatinak. Ay, makaammo ka ditan gudo. Pinanawan na mo time. Ay nawaw, nagawid ka matadagos gudo anak ko. Kumusta nga'y tidityo ka ni Mimay? Nagawid kami at hagos, Mabainak namin kan kuha na, nanang. Ay nawaw, Kano pinanawan nak tubay. Isuasan kami ang nagkuyog ka nagawid. ay na, gudo aya. Imbagak lang agawid kami. Kasta ko na mo tintiungot na. Ay sos, adayamat ngamin kasta makidate. Awanan ang mga nun na dismayamat tanimimigan ka. Isuro nak ngamin ananang. Amuyo may girlfriend since birth da tao. Awan experience ko na may papan iti panagaram. Practice pa ila ko madayjay kunay. Kastoy matan tinapasama. Ay awan mo, gudo. Talaga saan kan ang makaasawa no kasta kalaan. Nag-aawag ka ba adagos, Mimi, anak ko? Di yun sa lodsudan no apay tatang. Ay, nawaw. Ni Gudungan, saan nakakaintulog? Ada ka di makita yung agudo, tatang. Napuro mo ti ulom, anak ko. Ano, napasama kaya? Ay, makapasuron day dyan agudo, tatang. Kaslag tripla ang mat. Agasam man day ta, takasangsangpet mila ang sentro ngam kayat ng tiagawid. Gagangay na, anak ko. Ang mga lumabahin laang king ka. Di baga nakit di tatang, pag trtripan nak,
Sayang lang ang ti oras ko kan kuana. Sabi siguro, anak ko. 30 minutan ni ko daw. Imposible ang pagtripan na kapailaan. Sabay sa, nadakamat ng kanya, akayat nakangaikalay sa anak ko. Di yun namnamaan nga adda kalay sa mapasamak, tatang. Saan mo tan agsent titext ko kun ni Mimay nanang? Ay, nawaw. Amang ano in black na kan, anak ko. Talaga nasakit tinakom na kanya. Kasano ngayon? Amo ko no niya ti aramidam. Anya ngay nanang? Ay, wam ani mimay. Kasano nga rugngay? Mapan kay ti ayanda ah. Ikami ti sabong. Ha? Ay, Wayne. Payadyak na panunot day ta. Mga lakan to iti sabong iti arubayan tayaw. Piliyam tay kamamayatan. Tapnusan ang madismaya ni Mimay. Ariglado nanang. Kasta ti aramida. Nay, si Kamat Gudaw. Sa dinong ay ti pangipanam kadagita asabong. Sapay inraman mo abinagkat dagiti pasaw. Ha? Para ka ni Mimi dagito asabaw. Gina. Para ka ni Mimay? Wayne. At ngamin di mi nagkinawatan idi na minsahan. Iso padasa man ti mapan iti ayanda. Ay, wag man maray. Ay nawaw. Talaga adisidido kang agdaton iti gayem ko ah. Ay, unmut ah. Napudno na iti marikrik na kapanagayat para iti gayem mau. Nukas tala ang akanayon. Sigurado nga aklunan na ka ni Mimay. Amok akursunada na kakat. Oh, pudnaw? Wan, saan na lang ngamin nga aklunan nga madlaw mat? Uray saan na nga ibaga, madlaw akursunada na kamat. Ay, nawaw. Mala, agpatuloy akon. Ang mga numataktak ka pa itilakad mo, Gudo. Ibatik lang ang iti paso iti paraangan da tatalukas. Ay, ikarga ko dito eh. Dito'y sintro. Abeta. Tapos makita dagos ni Mimay. Sigurado ang makita na daytan normal. Ay, agawa akong ti pumanaw. Pamangan lumakita na. Ne, adamat nakapaso asabong iti paraangan tayo, tatang. Ay, nawaw. Ano asabong? Kurakit di ano da kayo tinangyawid. Ay, saan? Mga lagay kumamay. Wano, sa balilaan tinagideliveran da. Ay, huwag nagpaisaw. Asino ka tamo ti makinkuko ka kita asabaw? Agora ka. Saan ang nagbigtaw? Kasta dagiti sabong ana imula iti paraangan da marinora. Anya? Ang mga mano, impadeliver ni Gudo para kang kanak. Ay na, nun ni Gudo tinaggapon da kita asabong, isubliyo kan kwa na, tatang. Sige, abot. Kita, talo apasaw, tinyag na. Kasla, I love you, may ti kaya nasawan anak ko. Nagadunga mo day jay a tao. Kumusta nga itinapanam ko do, anak ko? Nakapagsarita kayo kade ka ni Mimay? Saan kami ang nagsarita, nanang? Ay, nawaw. Kasano nga ro na naitid mo dagiti sabong kan kuha na ngay? Imbatik latan iti paraangan da. Anya? Sana pala'y, tasigurado ang makita na day jay, nanang. Ay na, Gudo aya. Saan akas ti agarem, anak ko? Ano san tayo paila nga? Ta-practice paila ako nada. Ay, practice na ropam. Apay, adamat aya kasta? Magpaina nga road. Nakasang sangok ni Mimi. Jack amuno niya teramida. Ay, kasla, Jack makakutay. No kasta, mabuteng ka iti babae. Sana ka mabutang.
Ang mabayina nga rod nanang. Si kaman mo ti mamintal black. Nagloko kan ko daw. Ay nawaw. Apay ka di ayan nanang. Naksayan mo ti talo apaso ti mula kasabong. Kinukunayo kisayak. Anya? Ti kunak, mga lakalaang iti sabong. Jak mat imbaga nga agraman pasukit itid mau. Ha? Ay, pasensya kayo na nanang. Intun sumaranaw. Lawlawagin nyo ngamin at ibagayaw. Sa pa'y dagiti nagpipintas ti binagkat mo, anak ko. Sana balay. Masukatan tulat ta ka dinanang. Tinapatag ita kit maay ayok ni Mimay. Ay na, agtalimo daw aksen, anak ko. Ay, sana. Ay, mabilang tamang yaplagak iti sako. Tapno saan amarugitan ti kawusyaw no matalimu daw kayaw. Ay, yak ambukin ka! Nasalaw kumat ni Gudo idi na minsan nga aldaw, Mimay. At da binagkat na atalo apasaw. Itad na kanukin ka. Tiyawanan bain agudo. Ne, apay. Kasla na sakit tinakamukin kwa na. Kasano? Kasla pagtertripan naklaan, Gina. Nag-text, nagado nga ibagbagana. San mat amabain kanyak? Ngam no kasangsangok ay nawaw, kasla agner-nervyos mat tinakanayon. Pudno nga'y ayatan na kanigudo. Ngam, Ngam, anya? mabain kanukin ka. Nangag ko nga ti saritaan da kanina na Nora, idi na minsan alim mabasak iti paraangan da. Ti ko na ni Gudo, kat kastaunay ti bain nakin ka. Kasla saan kanupay ang makakuti no kasangsango na ka. Kasano nga rod ngagkalay sa kami ngay no man nagbabain mat? Awanan agpada kaminton amabaakan no kwa. Yes! Yes! Ay nawaw, anya mapaspasamang kan kago daw. Hay! In-unblock ni Mimi tinambor ka. Jesus, naisin mo ti atidog atiks ko kang kuwana, nanang. No kasta, epektive ti sabong nga intad mo ken kuana. Ay, kunak tumong gaming kang kananang. Oh, No kasta nga raud, ipapatem ti agaram ken kuana anak ko. panagkunak ka napakawan na kon. Nasaya at mat ano kasta. Katinton maminsan, di mon ul-ulitan ti inaramid mo, tapnusan ang maupay ken ka. Wen, bumawi ak tukin kuwana, nanang. Agyaman na ka, tay manugot kang agdit tamanan, Mimay. Saan kan amabain kanyak ko do? Saanan? Sigurado ka? Ay, nawaw. Uwan ko naklang arudain. Pasensya ka ni tinaramid ko itinapalabas sa bulan, ha. Talaga, mabainak namin kan kami, May. Sige. Pakawanan ka ita. Ngam ikarim kanyak asan ang maulit day chay. Talaga saanan. Bumawi akan kami, May. No kasta nga ron, aklunan kan. Ha? Duatan. Sigurado ka? Wan. Usto ni tatang. Isuntumat lang titurong na. Ay, nawaw. Ay, agyaman ak launay, May. Ay, ayatan ka unay-unay. Mabit lang ko doon. Di nakarakupan itinairot na. Saan ka makaangas? Ay, sorry, ah. Pasensya ka, May. Ay, naragsakak lang amin. Itaman pa nga intulod na kanigo daw dito balay Mimi, anak ka. Ay nawaw tatang. Rumbang laang Gaputa adan relasyon mi kanigo do. Ano? Nagpatak matay? Sana bali tanabayag mo tan nga agam mo kami. Sa maysa, saan ka di ako nayo nga isuntumat lang ti pagturungan na? No, kasta ka lang. Pagsasaritaan tayo, di may papanitikal lang sa'yo, anak ko. Ni tatang mat, aguray pa'y mat Huwag ka na. Huwag ko na lang. Nag-enjoy kayo ba ya? Pagsaritaan tayong tok, di may papanitin ay tabanang. Nung nakasagana kayo na dwa.
Kunakit nasken agumatang kayo iti buryas nanang. Ay nawaw, ano mat go daw. Kaya agtarakan tayo Tapno da mausar ito nagkalaysa kami ka ni Mimay. No kasta, inaklon na ka ni Memay. Uwan nanang, itaylaan. Sige, siya kung ti makamo iti buryas. Ang sapula kon kadag iti kaaruba. Sigurado nga da buryas da. Ay, mano a buryas ngay anak ka. Rabi nanang, inton bigat ton. Ay, huwag nga paisaw. Ay, nawaw. Ay, nawaw! Di ka agbabain, tapno di ka maunaan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Makaumakan agapito. Ay nawaw, bigbigatan na napulot ti ulom sika. Kita amat ngamin ti maaramid dito'y balay di kay makarik namot. Naa, amom abisiak iji garden. Wan, amok abisi ka, ngam tulungan na kumamot ang kadagiti maaramid dito'y balay, taamom mat ang makitang tangdana. Saan nga inaldaw kat addaak dito'y balay? Di ka nagreklamo, tanalaklakat ti trabaho dito'y balay. Naimbagkan ka, tadi ka mainitan. Siya ngay, kakasyak iji garden. Na, ti ko nam kadikat sa anak ang mabambanog, Kahit, apay si kalang eti mabambanog ke ure siya may. Malahos ton, agsarden kan agapito. Huh? Manipod ita, ag kanya-kanya talatan. Ikaw na, dahi talaga ayam. Laba am tumat dagiti kawas mo, agluto kamit iti kanam, ken innawam tinanganam. Gwen, umay ka man pay. Apay aya, nanang. Sa dinot ti ayan tinalaing nga amam. Adamat iti sala, agbuybuya iti TV. Apay aya, nanang. Ibagam ken kuana, adi na urnungan dagiti nagsukatan na iti banyo. Nagsakit ti matak a makakikita. Ay nawaw, idiritso yung amin kan kwa na ananang. Adalang mat iti sala. Ay saan? Ibagam to ken kuana. Naa? Ibagam nga irwar na dagiti kawas na anaurnong iti banyo tayo. Ha? Jak kayat amakita dagijay a nagsukatan na. Inton makariingak nubigat. Saan kay amawatan, nanang? Apay gamin ayano idiritsuyo latan ka ni tatang. Aday jay sala kunak lang arudan. Ikaten na dagijay abado no di na kayat nga ibasura. Irwar mo kano dagiti naurnong abadom iti banyo, tatang. Ninanang mo manen tinang ibaga? No diyo kano irwar ibasuranan. Ay nawaw, isumot na ka na yung timasursurot. Agtungpal kayo latan, tatang. Amuyo matan ni nanang. Ay na po, agruam nukasta ka na yon. Ibagam ken kwa na adi na pakibibiyangan dagiti kawas ko iti banyaw. Kunamla na sino abos dito'y balay. Idiritsuyo nga min ken kwa na tatang. Sikan ti mangidanon. Ay nawaw, talaga pagbalbalin ng dakmatan a messenger iti daytoy abalay, tatang. Imbis nga idiritsuyo iti tunggal maysa, masapul pa'y lang agdalan kanya. Kasla kayo teenager? Kat,
Imbagam ka din itinalaing nga amam, Gwen, anak ko. Nalpasan nanang. Anya nga iti ko nana. Diyo kano pakibiyangan dagiti gamit na itiban nyo. Ay, nawaw. Apay, isulaang ayati mangus-usar iti banyo. Mala, agsubli ka iti salas. Ibagam kan kwa na asaan na ako ko ti banyo. Tapno pagbalinan na abudega dagiti nagsukatan na. Makapabanog kayo mat nanang. Adapay homework ko nga ramidag. Agawaam kit di. Mapan mo ibagakan kwa na. Tatalaga nga agburburak ti dara. Mga nay, nanak. Adapay matinluto ni nanang amasida. Apay ang nagluto kayo man ng tatang. Dakatin luto na. Ay nawaw. Apay ka di tatang. Ang mga nuag sakit ti tiyan ko. Kaya sigurado. Isingir ng tumulang. Ninanang mo pa iti kunam? Aga samanday tatang. Sagay sa kayo iti kaldero. Kasta talaga. Lumikli ka kauntap no awan ti rirey, anak ko. Mala, no kaya't mo araman ng tilutaw, aggaukan. Una yun day tanga LQ tatang. LQ nga? Lover's quarrel. Kasla kayo kit din teenager kanina nang takasta ti aramidan nyo. Ay, naimbag tay may kamariminda. Apay ka din, Marilu siya. Sika man laangan ti pang tedak iti bayad tinatang ni Agapitaw. Ison ti pang tadam, Mare. Umay kula ang ited to'y ipawit ko kan ka. Ay nawaw, saan mo't anadagsanday to'y maray? Bayad tinateng na. Iso nga isumeten ti umay mangala ditoy. Ha? Naglalainganan nga idayjay nga agapito. Adda ka di man ng lovers quarrel yaw iti asawa mariminda. Kasano makauma day tanga agapito. Ti panagkuna na siguro kat nalakalaang ti trabaho. Di na amaw tirigat ka. Una yun ti kasta mariminda. Ala, awate mo to'y pawit ko, Mare. Umay kunto alaan inton malam, ha? Talaga di mo alaan to'y bayad tinatang nila kay Mau, maray. Kas na kunak itayan, Mare. Isumit ati umay mangala. Sa anak ababaunan. Sa dino ti ayan tinalaing nga amam, Gwen. Aday jayruan nanang madamang agsagsagad. Naimbag mo't tanapanunot na ti agdalos. Ay nawaw, itakit din abakit kanlakay kayo sa kayo agkasta-kasta nanang. Di oray pa'y tungpal biag, ha? Jak pagan ano day tanga agapito. Ibagam ken kwa na amapan na alaan ti bayad tinateng na iti ayan damari Lucia. Kat no nagapo kayo iti ayan ni Auntie Lucia itay nanang. Apay nga min adiyo pa'y laing nala. Apay ko mga alaag ngay, saan nakmat asuswelduan? Saan mo ta nadagsanday jay nanang? Oho, isumat ti mapan mangalan ah. Anya ti panagkitkita na kanyak, babaunan na. Ay, una yun ti kasta nanang. No kaano pa'y abimakit kan lima kay kayo kan ni tatang. Mapan mo kano alaan ti bayad tinatang mo iti ayan dananalu siya tatang. Wain, nangig ko, anak. Anya kami na ti pagsaksakitan tinakam yu kanina ng tatang. Salud-sudo man, ninanang mo. Siyak ngamin ti maipipit iti kasta nga aramidan yu. Pagbalbalin ng dakpayan na messenger yu. Saan mat analawa to'y balay? Mabalin mat nga idiritso yu iti tunggal maysa. No adda kayat yu nga ibaga. Kasano ko nag-pride ti inam? Agsarita kayo man kit di tinalapat. Makadisturbo kayon. Sana yun. Di oray kastoy aging gatong palbiag. Man ano ko ma? Ay, pakilabam to man ti kalugong ko, no aglaba ka. Tatno adda usarek no mapanak iti ayan ni Mari Lucia inton malang. Ay nawaw. Nagadukat nga amo yun kanina na. Adto'y tibayad tinateng mo pare agapito. Agyaman na, Mari Lucia.
Awan anyaman na pare. Ay awitumtuman kit deto yung pagatang ni Mariminda. Ay, tila ang bayad tinateng tigagarak, mare. Awan bibiyang ko, nuan yaman day tangay pagatang na. Isuati umay mga la. Ay nawaw. Talaga kanya-kanya kayo gaya man. Ay, wan. Kanya-kanya kami talaga ita. Tapno awanan ti adu ariri. Saan mo't anadagsan day to'y pare? Mano a kilo laang. Ay, seryoso akit imbagak, mare. Ni Minda ti umay mga la. Asino nga ti babanugan na. Ay una yan day ta alabers quarrelio kani Mariminda pare agapitaw. Nabayag sama day tan pare. Ay, kasta talaga. Nasaysayatan ti kastaw. Taura siya. Naumaak mo tayo na makangkangag iti adu areklamo kun sao. Agrubuat akon, Gwen. Agan-anad kayo atatang. Aywan gayam. Pakisrek mo tuman dagiti kawas alina bakin ton malam. Amangan wag tudo. Ay, ada practice minton madamdama tatang. Ang amsa na balita damat ni nanang agbati dito'y balay. Isarek mo tulatan sakbay arumwar ka. Ay nawaw, mano alawasan akasta kayo kaninanang. Na-pride kayo nga minadwa. Saan? Ninanang mo lang tina-pride. Di kay ag-play safe tatang, tawan tinagdumaan nyo kaninanang. Basta isarek mo to, unti nakasalapay akawas ko. Mga matudwan. Ay, ang kapi kapay, guwain na paok. Agyaman ak lolo. Kapay, ang nagagaram. Ituyak pa ilang agnaan lolo. Ay nawaw, ay sana mapalin na po. Apay kumaasaan lolo. Sigurado, asapulit na ka dagiti dadakkel mo. Ay na lolo, makaumamat ngamin ni Jabalay. Apay anak ko nam tikasta. Ada LQ dananang kanitatang lolo. Ay, LQ as in lover's quarrel. Siyak paikit din ti mairamraman. Ay, anya ti sanda nagkinawatan na ya. Jakman amo kadagi jay lolo. Basta dito yak pailaang agnaad. Kita man no agpinatang kanda pailaang adwa no awanak nga iba onda. Sa dinot ti ayan ni Gwen, agapito, jakmat makita dito yung balay, Ay nawaw. Awan ka di iti silid na. agsaludsudak ka din no kadda, ay nawaw. Di ka gungot Sa anak nga ungat, ibagbagak lang. Awagam, tama nga no narabyan iti practice da. Di namot nga rudsong batan. Mga no nagtalawin Basol mo da ito'y agapito. Nauma siguron iti sitwasyon, iso apim manaw asaan ang nagpakpakada. Asino nga min aya, tinangibaga nga kanya-kanya ta? Apay, saan ka di asika? Ala huston, basol kumanan. Anyapay ngay nga rod. Kahit anyapay lang nga rod tur urayam ngay. Isagana mon ati flashlight ta sa pulen ta ni Gwen. Itay pa'y amagmag nata. Di ta mo makita ti anak ta. Ay. Kun nga rod, no sa dino nga ta tinapnapanan na. Ay, agwar ka. Ay, anya nga tanog sina ta. Agpalaudak. Agpadaya ka, mait. Ay saan Ni, tapno na bibit ang mabirukan ta. Nasken nga agkuyog tamang sapol iti anak ta, agapito. Kasanulangan no agsina tamang sapol, ket may samot kadata ti mapukaw, diawanan. Ay, una niya. Ada punto, may tinaibagang bakay. Nang runa ka ni, nagsipngit. Sapulen tapay ni Gwen, ijay laod. No awan ijay, agpadaya tamaneng. Sige. Agsaludsud ta, kadagiti kakaaruma. Amangan, no ada kadakwala tinakakita iti anak ta. Mari Lucia! Mare! Mabitlaan, Mariminda, umayan. Oh, Mariminda,
pari agapitaw. Anya ti aramidan yo dito'y balay kat rabien. Ay na, Marilucia. Madanagan kami launay. Saan pa'y ngamin anagawid ni Gwen? Katanyat orasan. Amangan kit din ulit mablabas iti paraangan nyo itay maray. Wan, limabas nga ron itay. Kat ti kinunana kanyak, mapan ka na iti ayan ni Lulo na. Nukas na. Nagawid gayam iti ayan ni Tatang. Wan, isuti ko na. Ay, nawaw. Ijay lagayam tinapanan na. Di man lang nagpakadamay. Ay, apo, nabambanog ka man nagsapsapol. Usto matkit di tanay. Kasla okay kayo matanadwa. Nagkuyog kayo pa yan amang sapsapul iti anak yaw. Kasla awanan LQ yaw. Dito'y laang gayam ti ayan ni Gwen, Tatang. Wan, anya nga mintararamidan yaw nga gasawa. Ay na, Tatang. Adala saan mi nagkinaawatan iti asawa. Makita yung dayta. Anak yaw, ti maumuma iti aramidan yaw. Awan nga ron, Tatang. Kamalimi kinagapito. Imbes asulbaran mi ti parikot mi. Saan? Adda pa'y kiti akimaro. Kahit napagsaritaan yaw, ti parikot yaw. Wen, Tatang. Nasayaat kamin iti asawa. Kas makita yumat. Nagkuyog kami nga imay. Sigurado kayaw. Wen, Tatang. Uray saludsudin nyo pa'y akan agapito. Siguraduhin nyo kano saan makaraman kayo adwa. Ay na, wen ka di, Tatang. Agawid tayo, Gwen, anak ko. Amangan mat no dapay lang LQ yo kanina ng Tatang. Diyak kaya ti mayra manaman. Ay, nawaw. Awanan. Nasayaat kami kaninanang mo. Kas makita mo't, nagkuyog kami anang sapul ka. Amangan no agawid ak manen ije balay kat pagbalinan dak tumanen ang messenger yo adwa. Ay, saan ang anak ko? Awanan ti LQ may kaninanang nyo. Mala, agawid tayo. Pasensya kan minda bakit ha? Pasensya ka nung nagbalinak ana pride. Uray siyak mat alakay. Pasensyakan. Diyak lang amin na amiris ang narigat ti trabaho iti garden. Uray siya bakit? Narigat mo gayon ti trabaho dito'y balay. Saan ta mainitan ang makapabannog gayam? Agtinulong tan lakay. Tapno awan tiriri. Ay uwa na, tulungan ka kadagiti trabaho dito'y balay. Uray siyak mat sumurutak mat ijay garden. Agmula ka ita, saan ka de? Uwan, talaga kayat mo ti umay? Una, sumurutak. Tapno isupay mat ti maimulak. Agpulas ka nga rudan. Agrubwatan inton madamdama. Ay, nawaw! Panakaawat ti maysa kadagiti sekreto, tapno agtalinaad ti urnos iti pagtaangan. Ditay nga ron itulok, ang mapukaw dayta. Ngamin, dagiti anak ti kang runaan ang maapektaran. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.